«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Места. Урындар. Места в больницах. Дауаханалағы урындар. Места в больницах. Дауаханалағы урындар. Власти Башкирии сообщили о нехватке мест в больницах для зараженных ковидом. Башҡортостан власы дауаханаларҙа тажлы киҙеү менән ауырыусыларға урындар етмәүе тураһында хәбәр итте. Власти Башкирии сообщили о нехватке мест в больницах для зараженных ковидом. Башҡортостан власы дауаханаларҙа тажлы киҙеү менән ауырыусыларға урындар етмәүе тураһында хәбәр итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».